Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» Баӷмаран ақыҭаҿы имҩаԥнаго аусурақәа хацыркын мызқәак раԥхьа. Аха ачымазара ҿкы аламырҵәаразы ҳтәылауаа акарантин анрылаҳәаха, аамҭала аусурақәа аанкылан. Анаҩс урҭ ҩаԥхьа ирыцҵан. Убас ала араҟа иарсын 130 инарзынаԥшуа ашьаҟа ҿыцқәа, иқәыргылан атрансформатортә еихшарҭақәа ԥшьба. 4000 вольт рҟыноума, 0,4 ҳәа изышьҭоу имаҷу аҟноума, ашьаҟақәа зехьынџьара иарсуп. Атраверсақәа ҳәа изышьҭоу издыркуа, ацәаҳәақәа здыркуа, урҭ зегьы амоуп. Џьара-џьара иахьақәымшәақәаз ыҟоуп, аха уи уажәы иахьа нас ари еибаҳҳәеит, уаҵәы иҟаҵаны иаарҭиуеит. Ҳаилазырхо ҳәа ус ҳамаӡам. Комплект трансформаторной подстанции ҳәа изышьҭоу абри ижәбо, абри уи ҿыц ықәгылоуп. Ацәаҳәақәа зегьы ҿыцны иҟаҳҵоит. СИП, самонесущие ҳәа изышьҭоу СИП-қәа кнаҳҳауеит. Икнаҳҳахьеит иахьатәи амш азыҳәаны, урҭ ахәылбыҽханӡа икнаҳҳауан алаҵан, 3 километрк еиҳаны икнаҳҳахьеит. Ара Баӷмаран ақыҭа ишыҟоу ижәбоит, аӡәы ана дынхоит, аӡәы 500 метра нахьхьи дынхоит, убри аҵыхәала атрансформаторқәа ԥшьба ҿыцқәа ақәҳаргылт. Аԥыхьатәиқәагьы ҩба нхоит, избанзар ахара иахҟьоуп. Уажәазы аусурақәа реиҳарак нагӡоуп, аха џьара-џьара афымца цәаҳәа ҿыцқәа макьана аҩнаҭақәа рахь инагаӡам. Иазгәаҭатәуп Баӷмаран имҩаԥго аусурақәа рнаҩсгьы уи иаԥну Мархьаул ақыҭа ахәҭакаҿгьы аҭаацәарақәа атрансформатортә еихшарҭа шырзықәыргылаз. Даара харантәи ирзаауан алашара. Аиаша уҳәозар, урҭ ирымаз алашара, алашароуп уаҩы иузҳәаӡом, избанзар 120 вольт рҟынӡа акәын иаауаз, километрки 600, километрки 700 рҟынӡа алашара аауан, насгьы иара афымца атрансформатор амч маҷын, аидара анақәлалак изычҳауамызт азыҳәан алашара маҷын. Убра иқәҳаргылеит уажәы 10 ҭӡык. Убри алиниа иқәҳхит, атрансформатор ҿыц ахьрзықәҳгылаз, уа, нас, арҭгьы рылашара бзиахеит, егьырҭгьы нагрузка анамаҳх, егьырҭ рылашарагьы бзиахеит. Аҭыԥантәи анхацәа иазгәарҭоит уаанӡа афымца лашара амчхара иахҟьаны ауадаҩрақәа рызцәырҵуазҭгьы, уажәшьҭа уи азы ргәы шҭынчу. Слабый свет был, очень слабый. 120, ну, 150 доходил, не больше. В данный момент всё отлично. 220 стабильно держится. Всё работает хорошо, холодильники, телевизор. Получаем даже очень отлично, стабильное, нормальное напряжение. 220 вольт держит постоянно круглые сутки, без перебоев. Аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа Баӷмаран ақыҭаҿы уажәы имҩаԥырго аусурақәа рыхәҭак анхдыркәшалак ашьҭахь иалагоит аԥхьаӡагақәа рықәыргылара. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.